Dok besok baik ini. Ani bagan orang tongmani komja 42 ta bakya orang tongmani ani 120 takau. 120 takau. Mana no bar panyo baik na. Acha, hangka tabo nang to omba je songjar choli tongmani. Besaboti rok omba je songjar khlai tongmani. Mau yang pori dono mau yang chao. Hangka tabo nini songjar rok isi solani tungnai abon bagai. Samni thani rok. Kosto onek se kosto ngai tabo an songjar ang ông bà sang bagan bà sang ở tabo solid tong tong ma nirbol ke solid tong go durgotana ngai thangka Mo bobi siu kolai mo. mo ramnagar Ramnagar kolai na. Besa nomor watang mo. amo sair Nomor wat. Hangka tabo nang tamurong sana mo tong khaganang maya ganang rong no ang kisah koya ani kisah amor tong helmet tong bagan rok tau sia khlai pinen bagai. Abon bagai jana. sujar tong ano lo sarak khana ano tong Nin mung khata mung kha. Puniram Debroma. Puniran Debroma. Acha acha.